Nilip MSC constituency ke paro moikro arong along APHLC asong atumpen maika nipon. KEC bangpu kilik apo nang tibok bomajok asong tin natumta song kepang tang jepan sai ke klem dode sang sepin ason si thek ponlong. Son thak thak si pini aru ni phai krehini sudi hini reng koi rehini arni choki hola moikro arong along ing tangkring pen APHLC amai kang nipon. Bangso mayalong dipen sing narpensi mai cepahem pupon. Mayalong aluhiaman pen APHLC candidate Rajesh Tiso, Women Wing President Sangpi Rojina Rongpipi, Youth Wing President Regon Phangcho, Lapen GB, SGB, Lapen Ongdong Rong Amekar, Saru Sarhangatum Chitongdun si Mesen pen APHLC amai pichun ponlonglo. Lapen non KEC kilik along nilip along pen ke APHLC asong haipon wek po lapen suri phoso se avot pen si haipon po pasi APHLC candidate Rajesh Tiso pen lamthi jaipon. Choki hola pen Philip Tiso TK News. La hello hala magi. La si itung BJP phat phut epak ta pipile nahi. La pen papa rempa me kani dak nilipen. Ke damtang nomol mumi le phat pare nahi. Rotoni ki phat pahe nahi. La so lam da bang gedi. No na bang so council election na bake BJP candidate jono. Mudader nomol mumi bhayong si pare nahi polote no na dak nilipen ke BJP phat pare nang po. Mane pobitro rong pi phat pare nang po. La pulo itu iklan nahi bangke. Pobitro yang rong pi si kereng no polote nomol mumi kereng lo. La si tum chi nahi. La hello. La si non ili tum la bangso council autonomous council election no bangke non tebok hello non June pini declare hello election no de. La bangso ka declare de pe ke pina dik pe na bangke kapre ka party tum non camping rangi to ke dhemali lam karilu. La tum nang si ting bumi. Seta me itu mingji binai. Karbi Anglong national political party itu Karbi Anglong aphat ali ke bad pithang dawe non na habit haram mo pinangan englong area ahawara bangke teke na kapacupan athai nanga sema hala congress ka chari hu la si congress heno BJP heno congress lo la heno la mage non BJP tu election remda na pu ka je fere di election remda na pu je fere la tum arong Orunodoi a scheme pe not sar pimar tuman ka panglum dhemalia ni no dak dekali no hoga a constituency la pusikle Arunodoi a scheme nang pipele ji jong si BJP a meeting ang de jong si BJP phandu dipe de jo la song si la tum ke ther Orunodoi a scheme ben ke Karbi khai rengie Orunodoi hala hemso pen hala litrina hem pen hala kapre ka development ki chak ben Karbi khai rengie Karbi khai ke rengi ji bangke atuar bangke itu la sik sidul aron jong si itum othi pulote lan si itum Karbi khai rengi choji non itum khai ke rengi itum khai non ki thibo ke komara joni la sik sidul la kitab aron ateng pen ki ot iret ke claim ke ton posi pini ini tuma sakurian ini tuma longle ini tuma phelang hem rikat to goi non banglang ke thilok lo theklong lo ke di buka jan phar town isi mat bang khai chrai de hola hawar ke harolong town isi mat bang benguli tum chrai de la pen ha dipu konasi Karbi dukan di theklok la pen hola bukulia long town Karbi tuma dukan nasibe sob benguli thebok helo dak manja dak silunia nalong itum ke claim nangi a dukan akulat anda bang khai non kopia posi APHLC pen along tin a constituency long ta Karbi khai hutur BJP la pen congress phan ke chidani nang ko bang ke lahelo congress atum council kang ni loksi ni kan prikero phok ni kan phok ke baglo alang tung kang di unahusi Bihari Bongoli phan Nepali phan Bangladesh pen ke bang a Bihari Bongoli tumhan longle pota kipi sakuri kipi oh alang tum si pipeline serlo la pen non la BJP tu longle pota kipi sakuri kipi apen alang tum sakuri ke chyor bang khai phan la pen non la seat cap long amade long rike Bihari Bongoli phan BJP tum chyor det la bangeni tum APHLC pen kya sab tak ko khil la si nili tum kachedan idunang ko ka bang ke lahelo non la bangso election jongsi Karbi la pen inglong so khai jongsi che phai tek thei pulote Karbi anglong pugitum kichi puji kachi pulong ye phan ke kachi pulong le deji phan ke der dilu
Cipulong leda ji. Kopi ma protek karbi lapen inglong aso afan bang nang sak thiba bhi. Lapen ili tumat de ili tumalong ri nang akhei nang cera era bhi karbi lapen inglong aso aphai jum heka bhi itum thang na lei lasi nilitung labang ke kroi pelo no labang so council election bake BJP lapen Congress National Party phan karbi inglong arat tabe alang tum phan parensi APHLC phan pahai nangpo BJP lapen Congress atu ke claim un ekam ke claim hai he ekam nilitung APHLC atum si claim hai chotpo lapen APHLC atum si claim po lapen claim wek po lapen non labang so council election bangke APHLC tum si council bangke imidang wek po lasi non karbi anglong arar atum dak isi kang sai nangi dolang BJP atum karbi lapen inglong so phan chenek piglo posi non alang itum phan itum karbi inglong ara tum vote ki pipen ke pahai ji akenang avelu lapen alang itum ningkan ho aprang ningkan hini ke thom aprang bensi nitum karbi akhai phan inghon thek thelu karbi anglong paching thu thek thelu alang itum ari chirung kok nei polu alang tum ari chirung kok nei polu bonta alang itum council long nangkele anatangka rat atangka lang itum kicho kapang lim abang alang itum nilitum non APHLC a song pen nili balong bangke nitum ing tangrak pen si nilitum kam klempon lo lapen ke nitum APHLC a bangke non amat ke apuling tinalong sutami 100% high po kusin nilitum ning chet hepon pima pulotang te rada tumke pini aning kipung side delo nitum nilip arada tum bangke asin nona bangke nitum rada tum lulelo lapen nitum non ke chini lo ahok pet akija bangke non jai kathar lapen rajesh tu so mate APHLC all party hills leaders conference atuman velo pusi nitum rada tum tame nitum ningchet helo lapen APHLC abangke nitum nilip abangke akhai rajesh tu so phan pihai wekbo magenlo abatai lo birta kipi bol sita diso bailang milia longpen ajo anaru koila kang hupon ington telang labangso aputha komat lo adai kedo adum kedo forest asai khiatum chichar dunde det loma mate labangso koila ke pon kang hualong KAC atum pen kopine kachingki kapahem so dokokma birta kelong do natengki labangso koila ki phur lapen kang hualong isi management committee pu seng ponsi penang anabang phuatum ale chipadodun pusi birta longdun news report TK news Lakhain Koiratrok Duarbaguri constituency ke palo Daithor police station angkang upper Daihori polling station penchenglok kaprek palong trok adimalong BJP booth committee rally sanmilanamai ke pamanpon ke damtang aru niphai kresi surihini reng koirahiniani BJP sanmilan Duarbaguri booth committee rally ke pamanpon upper Daihori polling station along sita bangswani pachetonunsi pamandun lapen bangso chingki chingwai ponalong BJP Mandal Duarbaguri Jiten Teron pen palong thom longpli adim mai charipon anparta bangso mai long aluhiaman pen upper Daihori local committee maipu pension ingti Singdon Teron local committee kongchunbang Ruben Singnar Jameson Terang Maxwell Singnar social worker Martin Togbi Shakti Kendra Anil Hanse lapen penangan kithekiding atum chitongdun pen RDP-dun bangso mai kang nipon aputhak lake kerangji kilik apor nangte bokbom tanglo lasi non kikhibom KAC Forest Board Development Chairman MAC Richard Togbi aphan kacherap kachitodun petji aphan pusi bangso sanmilan BJP booth committee rally amai kang nipon lasi kerangji kilik ani non epong pusitame lasom ke claim kedam kachingthur amo asayanat ke claim kedam pon bom asonsi jesemet ke mesenji aphan pu mathaponsi MAC Richard Togbi aphanle puthot pahai pon thulonang pusi chingki chingwai pon lapen ki jutsi maipu kaningje pon pen BJP zindabad Richard Togbi zindabad Dr. Tuliram Ronghang zindabad Dr. Nurmol Momin zindabad pusi hang pon pen mai ingsam jin pen pachun ponlo Daihori pen amo sinti TK news